Awen, nekk isem-iw Malika, n lǧiha Iɛeẓẓugen, la commune. Ouais, membre la FAN aussi. La commune Ifira exactement, taddart-iw qqaren-as Awrir. La commune Ifira tesɛa six villages, nxeddem timeɣriwin kif kif, llebsa kif kif, les traditions kif kif. Nekkni amek i nxeddem timeɣriwin, en général, yella urar lḥenni, urar n teslit. Urar lḥenni, c'est sacré i iḍebbalen. Nekkni d-yewwin iḍebbalen, ur d-cfiɣ ara tameɣra. Ça fait que iḍebbalen, nekkni di ɛendek nesɛa trois générations n ccḍeḥ. La génération n setti d jeddi, la génération imawlan-iw, lakk la génération les jeunes filles. Imɣaren, jeddi d setti, bon, ad ten-yerḥem Ṛebbi, mais juste à titre exemple. Amek i iceṭṭeḥ tamɣart, amɣar toujours ad iṭṭef taɛekkazt. Ad iceṭṭeḥ, ad ittḍewwir, tamɣart-is ad t-tabeɛ deffir. Ur tettbiɛ ara, voilà, tamɣart ẓer en général amek i tceṭṭeḥ s leɛqel kan, des fois afellaḥ ad ixeddem des mouvements, mais nettat, en tout cas, il se suit, ttemsefhamen, il se suit, ttaḍunt-d un rythme-nsen kan. La génération de mes parents, nutenti en général, irgazen ceṭṭḥen akken i sen-iɛǧeb, s wasugaf, ttṣubbun lqaɛa, ttalin-d, voilà. Ma d tilawin, en général, tettagad tamɣart, tettagad amɣar. Ça fait toujours tecḍeḥ-is sage. Voilà, taqendurt-is diɣ dik taqendurt simple. Bon, même si tzux, nekkni Ifira nesɛa taqendurt couvert, voilà, spécial. Nesɛa la génération les jeunes filles. Ttxiḍen tiksiwin n Leqbayel, mode soirée, yeɛni akken i bɣant. Non, nekkni zik, zik Ifira, zik. Zemreɣ ad d-iniɣ 20 sna, deg wasmi d-cfiɣ, 20 sna-agi ineggura, kul yiwet ad textiṛ taqendurt-is, ad tetbeɛ lmodèle, lmotif i s-iɛeǧben. Mais d acu yelhan, ad tetbeɛ ccɣel la génération-ines, mais tant teffeɣ d tameṭṭut des quarantaines, et cetera, truḥ ad tessuivi lmodèle-nni, tameṭṭut la génération-ines, voilà. Je trouve que yelha, nesɛa trois générations. La génération n yemɣaren gardin les traditions n zik n zik, la génération entre 40 ans, 60 ans, la génération des jeunes filles. Mais à chaque fois, yiwet ad taweḍ telle génération, twaliḍ tetbeɛ leɛmer-is. Voilà. C'est comme ça. Nekkni ccḍeḥ, en général, nxeddem uraren deg uzal, ma d-awḍen akken iḍebbalen, uraren n 30 minutes. Lakk deg yiḍ, mi tečč imensi, taddart imensi, à partir n 9 deg yiḍ, en plein air, kul yiwen ad d-yawi akersi-ines. Lxalat, igerdan, kul yiwen ad d-yawi akersi-ines. Ma d irgazen, en général, ttbaddaden, neɣ xeddmen-asen madariya, ẓriɣ. Madariya. La journée. Voilà, ma d tameṭṭut belli akersi-ines, ma ulac ad tqerres tqendurt-is, neɣ lfuḍa-ines, voilà. Urar amezwaru lḥenni, toujours d iḍebbalen. Ama ad d-sersen akken i lḥenni, ad d-ɛeddint temɣarin, ad d-ɣennint ccɣel traditionnel, ad ceṭṭent isli, hein, lakk d imawlan n yesli. Voilà. Urar-nni wis sin, asmi ad d-teddu akken i teslit, ad tt-id-awin toujours s iḍebbalen. Deg yiḍ-nni win yesɛan les moyens ttawin-d des artistes. Sinon, non, nekkni disc jockey, armi d 2010 i d-yebda le disc jockey. En général, ttawin-d les artistes. Voilà. Ma d ccḍeḥ nekkni c'est mixte, ceṭṭḥen akk, nettɛaraḍ taddart kamel, même ticki llan les artistes, les villages voisins ttruḥun-d, ḥeddren. Amek i nceṭṭeḥ en général, chaque la famille txeddem akkagi-nni, ad ceṭṭḥen nettat d lwacul-nsen ensemble. Trois générations n ccḍeḥ, nniɣ-awen-id llan ccḍeḥ n yemɣaren, llan la génération n yimawlan-iw, la génération-nneɣ. Kul yiwen ad yecḍeḥ akken i yessen, xas ur yessin ara ccɣel, kul yiwen, voilà. C'est connu, voilà, nekkni tout est mixte, ntettu ensemble, nceṭṭeḥ ensemble, voilà, c'est, ouais. Yaba. Ini-as i tecbeḥ ma yifiɣ-as terba tiɣeṭṭanen, ɣur-wen i tebda tɣerma, ɣur-wen i tebda tɣerma, ccac d zzin ɣlayen. Ak-yeɛfu.